lai, Pathian thimmi miphun an si lai, Pathian tlangbawi an si lai, Pathian rianṭuantu an si lai i Pathian sinah pekchanhmi miphun an si lai. Cucu an covo a si. Cu vialte covo cu co kho in an ṭuanvo cu Pathian nih a pekmi hna nawlbia le cucu kan lung a tling ko timi fehternak caah cawtum thi in an fehter i zulh ahcun thluachuah zulh lo ahcun Pathian thangṭhatnak a si ti lungtling tein Israel mi hna le Pathian karlak ah tuahmi si. Hebru dal hnihnak ah ni na kan cawnmi Moses nawlbia le Jesuh nawlbia timi kan peh lai i Hebru dal thumnak i zaang sarihnak khan ka zoh lai i biakam hlun diknak le biakam thar diknak tiah ti lai. Biakam hlun i dinhnak le biakam thar dinhnak zoh lai. Biakam hlun i dinhnak le biakam thar dinhnak. Hebru dal thum ca sarih in zoh lai. Kha pakhatnak ah kan rel ta lai. Hebru dal thum ca sarih. Kan i manh maw? Ready, one, two, three, go. Cucaah Thiang Thlarau nih a ti bantukin nitin ah Pathian aw kha nan theih ahcun lungkhong in um hlah u. Nan pupa hna nih Pathian kha an rak doh i thetse ram i an rak hneksak bantuk khan um hlah u. Pathian nih kum 40 chung ka tuahmi kha an hmuh ko nain khika ah khan an ka doh i an ka hneksak. Cucaah an cungah ka thin a hung i annih cu ka caah zumhtlak an si bal lo i ka nawlbia kha an al zungzal i an cung i ka thin a hun caah cun chiatserh tein an i tinhnak ca i ka pekmi hna ah cun an lut hrimhrim lai lo ka ti tiah Pathian nih a rak ti. Kha si lo. Kan zoh lai i atu i kan chim cangmi chungah khan kan mitthlam ah Hebru ca kan rel ah siseh, Biakam Thar piahtana cu zeidah a si tiah cun Israel mi hna Moses nawlbia tangah ummi le kannih Khrih velngeihnak tangah ummi Khrihfa kha cuai thlai ṭi peng a si tikah Judah mi cheukhat nih hin Biakam Thar lei Cathar lei kan phak hmanh si le kan chim te lai i mah cu nih hin zeidah piahtana a bik tiah cun Kolosa a si zongah Galatia a si zongah Rom a si zongah Efesa a si zongah a piahtana bikmi cu kum caan sau tuk cuar pan ai tal Sabbath i ai ding cangmi phun kha Jesuh Khrih an rak cohlan tikah khan kha Moses nawlbia kha zulh a herh ti maw herh ti lo ti kha piahtana ngan taktak a si ve. Paul hi a herh bak lo tiah a ti hna seh. Cucu Judah mi cheukhat nih an huat tuk caah Paul hi tho tiang an thlak i a hngawng tiang an tan hna. A ruang hi Paul nih Moses nawl hi a herh bak ti lo. Biakam hlun cu a dih cang i biakam thar lawng a za tiah Paul nih fiang tein ralṭha taktak a chim ngam caah Zentail hna kan thawngṭha na bang hi cu Paul in ai thawk mu si. Zei ruangah tiah cun Paul nih a tak le a thlam kha ai fiang tuk caah a tak a phak cang rua a thlam i a herh bak ti lo ti kha Paul nih ralṭha tein a chimmi cu si. Le mah cu atu zong ah cun kan van zoh ṭhan lai i caan kan pek pek si le Khrihfabu khoika dah a dir i Khrihfabu nih zeitindah an rak pek, zeitindah Pathian an rak thangṭhat, zeitindah an rak i hruai ti kha lamkaltu ah Khrihfabu nih caah lamkaltu cauk zong tlawmpal tete kan cawn i bawmtu dingah kan kau pah te lai i pakhat ah kan zoh dingmi cu Biakam hlun diknak le zei ka ti Biakam thar diknak a si le Sabbath kong a chim lai caah Israel mi hna kha Sabbath ni ah Pathian nih din a fial hna. Le Sabbath ni ah din a fial hna tikah hin zei ruangah dah Sabbath ni ah cun an rak i dinh timi a ruang te ka theih a hau. Atu hi Sabbath ni ah Pathian kan thangṭhat Sunday ni ah. Zei ruang ah? Ah. Khi thawṭhan ni kan piak chia. Judah kan si lo caah a si le Friday thangṭhat ko. Ah. A thina ba le sa. Khona zong te ka Sunday ni ke kan ni si Sunday. Ni si la. Atu ka chim mi kha Sabbath ni si cu. Tu chim si cu. Atu Pathian nih biakam hlun ah zei ni na rak din lai i Sabbath ni ah atu chimmi kha Sunday sai lo Sabbath ni si. Tu ka mawi a su. Cucaah cun Sabbath ni ah a rak dinhter hna hi zei ruang ah dah a si? Mah kha nai fian lo ahcun Laitlang zong atu ah Sabbath a piak hna ngaimi cu kanmah dirhmun kan fian lo tuk tikah cun ti cun Sabbath pawl i min tawi tam ngai i Sabbath tham cu Rom siangpahrang nih pei anmah nika an biak ni mu Sunday ti cu dai nika si cu sun cu ni si cu mu Sunday ti cu ni Egypt mi hna nih zum lotu hna nih Rom mi hna nih nika Pathian ngei cu thlapa Pathian ngei cu nika an biak ni nika zum lotu hna nih nika an rak biak ni kha Rom siangpahrang Khrihfa ai thlen tikah ti Protestant ah Khrihfa van i thlen tikah nika biak ni kha Khrihfa mi Pathian biak ni ah a thlen caah pei Sunday nan biak ko cu tiah cawnpiaktu tampi ra lai nai fian lo ahcun na buai lai i Sabbath lu na ṭhan lai cu. Ka chim thiam ah Seven Day thil pawl ti nihin ni atu chibang mi Seven Day ti pawl nih khan sathi ei lo ti bantuk ti voksa ei lo ti bantuk pawl vialte kha zei ruangah dah an nih ei lo zei ruangah dah kan ei zei ruangah dah Pathian nih a rak thlauh hna ti sathi ei cu zei ruangah rak thlauh hna sathau ei cu zei ruangah rak thlauh hna sathiang lo ei cu zei ruangah rak thlauh hna timi pawl vialte kha a tawinak kan chim bak zawn hi fiang tein kan zumhmi kan fiang hau cu kha sia ka zama hi sia cun biakam hlun dinnak le zei kan ti biakam thar dinnak asile atu kan kan chimmi te kha dinnak kong kan chim paohpaoh ah philh awk a ṭha bak lomi cu Sabbath ni a si lai caah Sabbath kong ka chim hna tikah ahodah ai din hmasa bik tiah cun kan Pathian ti te kha kan va zoh lai i a si kan zoh lo zei a si dan nih te kan kan lai dinnak kan thawk lai i Zan a si kan kan zoh lai i cuticun vawlei le van le vawlei cakhan a thar chung i ummi thil vialte ser an si. Ni sarih ni ah Pathian nih a tuahmi thil vialte cu aa lim i cu ni ah cun rianṭuan loin a um ti. Ni sarih ni cu thluachuah a pek i a dang tein a chiah, zeicahtiah cu ni cu a thil a thil ser a lim i rianṭuan loin a um ni kha a si kha. Asicun pakhat kan zoh lai i ahodah ai tim tiah cun zoh lo ni sarih ni ah ahodah ai tim? Aw, Pathian ai tim. Le cucu ni sarih ni ah Pathian kha zei ruangah dah ai dinh tiah cun a rianṭuanmi vialte a lim kha zoh lai. Zei ruangah ni ni sarih ni ai lim ah ni sarih ni ai lim a rian ṭuanmi ai lim. Asiahcun pakhatnak ah a rianṭuanmi ai lim caah ai din i kha ka zul lo ka lim hin Pathian cu nikhatnak in niruk ni tiang zeizong vialte a ser i a lim cang caah ni sarih ah ai din i zeihmanh a ser ti lo. cang lo ti. Cu te cu zei maw ka van chim duh ti cu Pathian ni san i ai dinh caah khan zeihmanh a tuah ti lo a si lo mu. Ka chim fiang Zeihmanh a tuah ti lo a si lo, zeihmanh a ser ti lo. Ka chim fiang ti. Ka ka zul ta ka in Jesuh nih ka pa cu zeitik caan paoh ah rian a ṭuan zungzal ko. Kha Jesuh nih zei Ka pa cu zeitik caan paoh ah rian a ṭuan zungzal ko. Asicun Pathian cu ai dim peng ma? Ha? Jesuh nih zei Ka pa cu zeitik caan paoh ah rian a ṭuan zungzal ko. Mah kha zei ruang dah a chim? Jesuh nih Sabbath ni ah mi damter kho. Mi a damter bak caah Judah mi nan duh maw? An duh lo caan zei ruang ah dah Sabbath na buar? Tiah Jesuh an el nak Jesuh. Jesuh nih Moses nawlbia nih Sabbath ah i din u tiah hei in ti hna len caah Sabbath cu nan hei upat tuk i zei ruang ah dah Sabbath an pek hna ti zong nan i fiang lo. Zeitiang a ti hna ti cun nan saṭhim hmanh kha Sabbath ni a hor a tla selaw selaw maw? Nan chuah lai lo maw? Ka pa hi zeihmanh ṭuan loin ai din balmi si lo. Chim hiam ah Sabbath ni zongah thil ṭha si lai. A tuah peng khamh herhmi Sabbath ni zongah a khamh ko hna lai. Damter herhmi Sabbath ni zongah a damter ko hna lai. Ka van chim duhmi te cu Pathian ai din kan ti tikah hin zeihmanh tuah loin Pathian he ai din bal lo ti kan theih ding a si. Asicun zei ruang ai din ti a ṭial? A sermi thil pakhat kha a lim caah ser kong ah khan ai din i thil ṭha tuah kong ah Pathian hi ai din bal lo. Mah cucu Judah mi nih an theih lo caah zei thil ṭha man kha Sabbath ni ahcun tuah lo ding phun in an ruah tikah Sabbath ni ah Jesuh nih thil ṭha a tuah tikah Moses nawlbia na buar tiah taza an cawi tawn kha cu. Le cu te cu ka van chim lai hi kha ka zulh kan lakin Pathian cu a sermi vialte ai lim caah ai din i sernak in ai din thai. Ziangma sernak cu zei ai din thai. Asicun Pathian bantuk in kan i din ahcun zei cikhat te din ma si lai din thai kha hman lo. Pathian cu sermi a lim cah zei ai din. Pathian ai din ahcun sernak ko in zei ai lim cang caah ai din thai. Jesuh nih vailam cungah thi lai te zei ti zeizong vialte kha ai lim cang a ti zei ai din thai ve lai. A si maw? Pathian din bantuk in din ahcun zei zungzal in din thai si. Sabbath ni chikhat i din i nikhat ni thawh ṭhan chungah ka si fiang maw? Pathian din bantuk kan i din ahcun dai i din thai a si le kan i din thai nak ding ram khoi ka khoi ka Jesuh Khrih a ti. Oh. Sabbath ah si lo khoi ka Jesuh Khrih a si atu i Sunday kan din cu din thai sama Cikhat te Pathian bia ah hin an ti. Nikhat ni zai rian ṭha ṭuan ṭha. Cucaah cun kan i tinh thainak ding taktak cu khoika ah Jesuh Khrih ah fiang ti khoika ram ah vancung ram ah fiang lo maw? A si ahcun zei ruangah dah Sabbath ah a rak dinhter hna ti kan zoh ding si. Le Pathian dinh bantukin dinh ding kha kan zoh lai caah Sabbath taktak cu Jesuh si lai i kan i tinh thainak ding cu Jesuh a si lai. Cucaah zumtu kan thih tikah te zumtu kan thih tikah kan thla ah zeitin kan ṭial? RIP ti te RIP ti zai rest in peace te sullam cu zai nangam tein zungzal ai di kha dik kan hman cang asile zungzal kan i dik thainak cu khoika Jesuh Khrih a ti. Mah cucu a thlam in Pathian nih Israel mi hna kha a rak pek chung hna. Zei ka ti? A thlam in fiang lo kha Kolosa dal ding ka lai. Kolosa dal ding. Kolosa dang 2 cang 16. Kan hmu maw? Rel si. Cucaah cun ahohmanh nih nan ding nan ti siseh, ni thiang le thla le Sabbath siseh, phung in serpiak hna hlah seh. Kha, ani ka kan cang kho lai. An hmu maw? Lai ca kan rel ah hin ka fiang kho bal lo. Fiang te la. Kolasa dal ni cang he lo. Kolasa na han nan theih lo he. Kan hmu maw? Ha, ready, one, two, three, go. Cucaah cun ahohmanh nih nan ei nan dingmi thil kong siseh, mithiang le thlathar puai le Sabbath kong ah siseh, phung in serpiak hna hlah seh. Kha bantuk thil hna kha cu hmailei thil a ra lai ding an muithlam men an rak si. A taktak cu Khrih hi a si. Cucaah cu ahohmanh nih nan ei kong le nan din ti kong ah siseh, hmai ta sathi ei ding ei lo ding ti bantuk ti mithiang khun thlathiang khun Sabbath ni ti bantuk ah ahohmanh nih phungphai in serpiak hna hlah seh. Kha bantuk kha cu a ra lai dingmi a thlan sawsawh a si i a tak cu ho Jesuh Khrih kha a si. Tiang ma ka zalo ka zalo. Cucaah a tak a phak ahcun a thlam cu a lo phung a si. Tiang lo maw? Sabbath cu zei a thlam a tak le Jesuh. Jesuh phak hlan ah khoi ka dah a rak dinter hna? Sabbath ni ah zei ruang dah dinter hna? A tak phak hlan chung a tak a phak ahcun a thlam kha a lo phung a si. Cucaah kan i dinnak ding taktak khoi ka ah Jesuh a ti. Cucu Judah mi nih an thei lo. Ziang maw? Jesuh phak hnu zongah zeidah hau i an ti? Sabbath ah in a hau rih nan cuarpar, ani tan a hau rih raithawinak nan tuah hau rih, cuti nan tuah lo ahcun van nan kai lai lo tiah Jesuh kan neih cang hnu ah a tak neih cang hnu ah a thlam kha biapi tuk ah Judah mi nih an chia rihmi kha a hmaan lo ee tiah Hebru catialtu nih fiang tein a chimmi hna a si kan ti ka mu. Asile kha kan van theih colh timi cu Sabbath cu zei? A thlam, a tak te, Jesuh, a tak ma ṭha deuh a thlam? Tak te, tha tu ka chimmi si. Tuah le a chim ding si ahcun nupi ṭhitu pa maw biapi deuh a kawi? Ṭhitu pa ti, a kawi pa cu nupi ṭhitu pa nupi a ṭhit i tlam a thlin khawh nakhnga bawmchantu a herhmi a tuahpiaktu sawhsawh si. Moses cu Jesuh Khrih caah lamsialtu sawhsawh. Thiang maw? Tipil petu Johan zong lamsialtu sawhsawh, profet vialte zong lamsialtu le a kong a rak chimtu sawhsawh an si caah a timtuahtu vialte cu a tak Jesuh a phak ahcun an lo phung a si ee ti kha fiang tein chim si. Kha siang zoh lai. Pakhatnak ah kha lo Pathian cu a rian ṭuanmi ai ding i zei kan ti? Pathian ai ding kha ka zul. Cucaah vui harsatnak kan rian ai din tikah Pathian ah zungzal kan i din te lai. Fiang lo maw? Kan i din te lai kan khoi ka Pathian ah ti vulei harsatnak kan ṭuanmi ti nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio si ti. Cuti sifah kan hmuh vialte Pathian kan cham lai. Vulei hi dinnak si rih lo. Fiang lo maw? Khrih a zummi cu kan thlarau cu Khrih ai din, kan taksa ai din kho rih lo. Kan taksa hi vulei harnak in kan thih bakin Pathian a zungzal in kan i din lai. Zungzal dinnak ding cu an ni ah si lo ka Pathian fiang lo maw? Mah cucu Jesuh Khrih ah kan din te lai kha a thlan in an theih khawh nakhnga Pathian nih Sabbath ni kha a rak pek hna ti te kha pakhat ah kan zoh ding si. Ka sa tu chim te kha Hebrew kan zoh caah Hebrew kan zoh lai. A tawinak in kan rak fian dingmi cu Sabbath cu a thlam a si i a tak cu Jesuh. Jesuh a si ti kha i fiang phot law a zei pi na va hrilhfiah thiam lo zongah khan Sabbath ni cawnpiak zongah khan na hei theih peng si lai. A thlam si Jesuh hi lai. A taksa hei thei phot ko khan buai lo top ko ṭha. Tampi na va hrilhfiah khawh lo zongah khan Kolosa dal te khan a khal na hei rel te kha lai. Sabbath cu thlam si a tak cu dai. Jesuh si nan nih a thlam an ti te hi. Jesuh a tak kai ti a zak cu. Amah belte kha vialte kha fiang te a hrilhfiah nak um cu. Amah belte cu a hrilhfiah nak um cu ti khawh lai cu. Tiah tana ruai hi a kik tuk maw? A kik lo maw? Diknak kong kan buai le ni ki le ki lo buai. Dik le ki lo kan thei lo. Kan diknak kan buai le ni ki le ki lo buai. Kha lo se sa lai. Kha a sia chan tu sa lai hi. A rian tuan mi ai lim ca kan ti. Ai dim ti. A sia cun kan i dih ding ah cun zei bantuk kan i dih lai. Pathian dih bantuk. Fiang lo maw? A sia cun kha ka zul lo lakin nawlbia a zul kho lo in sual man thihnak nih a neihmi hna kha Jesuh Khrih ah diknak kan hmu lai. Hallelujah. Cucaah Jesuh nih zei ti? Retheihmi le thil a ritmi vialte na ka sinah ra u. Diknak kan pek hna lai. Ka sen a bai ti. Mah kha zen sorry Mathai caang 11 dal dal 11 caang 20 le caang 10 a chim lai i dal 12 bak ah Sabbath bawi ka si tiah a pek lai. Chim thiam maw? Bible ca hi a dal a chim mi zong a thei a pek ko thiam hau su. Mathai dal 11 28 ah ka sinah i din u ka chim lai ti. Mah cu bak hin dal 12 nak ah Sabbath kong a chim lai i Sabbath bawi ka si chim colh lai i Sabbath ah si loin amah Jesuh Khrih ah kan i dinhnak ding a si ti kha pakhat ah van langhter ta ka duh si. Ka zaw sihmanhsehlaw Jesuh dinhnak a rat hlan ah khan Sabbath ah a rak dinhter chung hna. Tiah ti Sabbath ni cu dai dinh chung na aho phak hlan chung Jesuh phak hlan chung Jesuh a phak hlan chung dai Sabbath ah din ti loin Jesuh ah kan i din lai. Jesuh ah kan i din ahcun din thai si lai. Fiang lo maw? Mah cu cu Judah mi nih hngal loin a Sabbath tu kha pungsa an pek i Sabbath nih chim tung amah Jesuh tu ah an i dinh lo caah biatak nan theihmi hi si lo maw? Zei rel lo in nan um sual ahcun Sabbath hamnak cu vancungmi hmang in pei Moses sinah pekmi nawlbia a si ko cu. Vancungmi sin i pekmi nawlbia a zul lomi hmanh Pathian nih dan a tat hna ahcun Jesuh Khrih zei i a rel lomi chinchin cu dantatnak an luat lai lo tiah a chim tikah khan zumtu a chim lo. A Judah mi hna Jesuh Khrih a zum lomi a cohlang lomi hna kha a chimmi a si ti kha hngal lengmang. Mah cu na hngal lo caah cun dawh a dongh tiang zumh awk tlak mi cu ti lengmang. Cucaah a dongh tiang zumh awk tlak timi cu zeidah a si ti pawl kha Judah le Jentail chimnak a si ti kha kan ca nih kan chim te lai. Kha sin zo lo. Pakhatnak ni sarihnak ah Pathian ai din ti. Asicun Pathian ai din cu a rianṭuanmi ai din caah ai din a si. Asiahcun kan i dinh ahcun khawika dah kan i dinh lai ti cun Pathian ai dinh bantukin Pathian ah ai din ding kan si ti kha Jesuh Khrih a kan pek hlan ah Judah mi hna Hebru mi hna sungah dinhnak ni pakhat a rak serpiak chung hna. Serpiak chung ka ti mu. Cu te cu kan zoh lai i a dong chin kan zoh lai kha. Dah thumnak kha kan lai. Cucaah Thiang Thlarau nih a ti bang khan nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun lungkhong in um hlah u. Nan pupa hna nih Pathian kha an rak doh i thetse ram nih an rak hneksak bantuk khan um hlah u. Pathian nih kum 40 chung ka tuahmi kha an hmuh ko nain khika ah khan an ka doh i an ka hneksak. Cucaah an cungah ka thin a hung i annih cu ka caah zumhtlak an si bal lo i ka nawlbia kha an al zungzal i an cung i ka thin a hun caah cun chiatserh tein an i dinhnak ca i ka pekmi hna ram ah cun an lut hrimhrim lai lo ka ti tiah Pathian nih a rak ti kha ka zul lo kan i in Israel mi cu Pathian nih kum 400 sal ah an tang i tinhmi hmu loin rian an ṭuanter hna. Fiang maw? Kum zeizat? Kum 400. Tinhmi an ngei maw? Ngei lo. Anmah te nawlbia an ngei maw? Ngei hlah. Anmah te ram an ngei maw? Ngei hlah. Anmah te uktu an ngei maw? Ngei hlah. An ngeih lo caah Faro Egypt phung kha an phung tluk ah an ruat i an uktu kha ho? Egypt Faro siangpahrang ti tinhmi um lo bakin kum zeizat? Kum 400 bak sal an tan tikah Pathian nih zeidah hngal hna seh ti a duh tiah cun dinh a dawh zia thei hna seh ti a duh. Zei ti? Din nuamh zia ti. Off day a nuam Nuam ti? Nuam cem mi le off day ti. A tlawm tuk mi lun he thlak te. Le kha a chim mi lun lo. Din hi zei tluk na dong ti. Mah kha hngal hna seh ti. Din lo bakin kum le dana sa dan. Kum 400 bak anmah te bai lo nei maw? Nei hlah. Uktu nei kho maw? Nei kho hlah. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham sinah bia kam ti. Kum 400 a tlin hnu ahcun nanmah te miphun pakhat nan si cang lai i ram pakhat kan pek cang hna lai i uktu zong pakhat kan pek hna lai i nanmah le phung ning te nan neih cang lai i nanmah phung te nan i hruai lai. Ka zul lo. Cucaah nikhat cu nuam te le hnangam tein nan i din lai. Fiang lo maw? Asicun i din kho ding zei dah hau te cun ram neih hmasa hau. Fiang ti? Anmah tein bai law an neih hmasa hau. Atu ka chim bantuk te khan kum 400 sal an tannak khan Pathian Israel mi kha Moses hmangin a chuah cang hna. Atu ka chimmi kha Sinai tlang ah tikam an tuah cang. Cu ahcun nawlbia a pek hna tikah zoh lai hi kha Israel mi le an ti lai. Israel mi le Sabbath dinnak. Kha atu ka chim te kha zoh law Israel mi nih khan Pathian nawlbia cu kan zulh lai tiah bia an kam ti. Kan tuah lai tiah bia an kam ti. Mah cucu Pathian nawlbia cu nan zulh khawh ahcun Kanaan ram nan phan lai a ti. Zulh khawh lo ahcun ramcar ah thi lai. Cucaah biakam hlun ahcun zei a hmasa? Zulh a hmasa i tuah a hmasa. An zulh khawh, an tuah khawh lawngah Pathian biakam nih an co lai. An zulh khawh lo, an tuah khawh lo ahcun an co ve lai lo. A si cun pakhat ah ka zoh lai i ha Israel mi le Sabbath duhnak tiah kan ti. Ka zulh kan i lakin Pathian nih Israel mi cu harnak nan tuarnak in kan chuahter hna caah Kanaan ram ah dinhnak kan pek hna lai. Asile Israel mi caah dinhnak ram khoika? Dinhnak ram ti anu ka chim lo mu. Dinhnak ram cu zei? Kha dinhnak ram cu khoika? Kanaan ram a si. Kha asile Kanaan ram an phak hlan te ah khan Kanaan ram ah hnangam tein kan i din te lai ti philhlonak ah ramcar chung zong Kanaan ram an phak hlan zong ah khan Sabbath ni ah nan i din lai tiah Pathian a fial hna. Ka chim maw? Ka zul Sabbath ni cu Kanaan ram an i din te lai nak hmelchunhnak a si. Fiang ko maw? Evi le Adam khamh an si te lai nak hmelchunhnak kha zei kan ti? Savun. Biakammi cu dai. Nu te kha. Si fiang maw? Ram thong ne kan chong tu men le. Kha ka zo Evi le Adam cu khamh. Khamhtu nu tefa khamh hna i hmelchunhnak ah savun a pek hna. Fiangte asile kamhmi kha Adam chan ah kamhmi kha ho? Zeidah kamh hna? Nu tefa. Rul lu a rialtu cu kha ho? Nu tefa. Pek an si te lai nak hmelchunhnak ah zei? Savun. Abraham sinah ti a kamhmi kha zei? Kanaan ram miphun le tefa pakhat ti. Mah cu pek an si te lai nak Pathian biakam a neitu a si hmelchunhnak ah zeidah tuahter? Cuarpar tan. Fiang lo maw? Zu Israel mi Pathian nih zei ram dah kamh hna? Kanaan ti. Asicun cu Kanaan ram ah cun an i din te lai ti. Lunglawm tein an i din te lai. Zei chung in dah an i din lai? Sal rian. Kum 400 sal rian an ṭuannak chungin hnangam te an i din te lai. Kamhmi cu ram le dinnak. Mah cucu nannih cu Pathian biakammi miphun nan si ti hmelchunhnak caah Sabbath ni a pek hna. Fiangte kha ka zo lo. Cucaah Moses chan ah hmelchunhnak cu Sabbath kha a si. Fiangte Abraham chan Abraham chan i hmelchunhnak teh savun he cuarpar tan Adam Adam chan te savun kha fiangte a si ting chim lai. Prophet chan ah teh zeitindah an i ngaihchih tikah zei hmelchunh a rak tuah? Tha. Awa zei hmelchunh a rak tuah hnga? Prophet pawl chan lio ah khan i ngaihchih law tiah prophet an an chim te. An ngaihchih tikah zei hmelchunhnak dah prophet chan an tuah? Te ti lo. Asilole tipil petu Johan chan ah teh tipil an fiang lo maw? Kha bantuk amah le chan tein zei dah um? Hmelchunhnak he a um a ti. Atu asile tipil kan in mi khi zei hmelchunhnak? Pathian fang a si hmelchunhnak. Thihnak kan thi. A thaw a thaw a thaw. A kha bia ka na tak tak. A thi na ngai thi ve ne. A thaw na ki na ki hei thaw tha. Ka bia ka na tak. Lai mi kan i chung a bia ka na chan cu lai. A thi na ka thi. A phum na ka phum ko. A thaw than na ka ka tho than ti lo. Ka zo lo. Mithi kan pummi hi nihin ni tiang an tho ṭhan ti lo. A fiang ko. Kan pi thi kan phumi te tho maw? Tho eh? Tho hlah. Kan nu kan pa thi kan phumi te. Phummi paohpaoh hi te. Nihin ni tiang an tho ṭhan bal lo. Kan nih cu zei kan ti? A thihnak ah kan thi. A phumnak ah phum in kan a thawhṭhannak ah kan tho ṭhan ti lo. Ka zo kan nih cu kan thawh ṭhan lengmang caah kan tho maw i ṭih kan nung tuk. Bible ca hi ṭha tein rel kan tho ṭhan bal lo. Kha ka cawnpiaktu nih kha kha ka cawnpiak ca a si. Kha pakhat te khan ka chim manh lo sual ah Rom dal ruk kha kan lak mi si. Kan kau ta mi si. A hmaan ngai mi a lo a hmaan lo mi cu dai. A thihnak ah kan thi, a phumnak ah phum in kan a thawhṭhannak ah kan tho ṭhan ti kha a hmaan lo mi si ti kha Rom dal ruk cang nih tipil innak timi kan zoh te lai i caan kan pek si ahcun. Rom dal i Rom Rom dal cang i ti kha si. Tha ngai u. Jesuh. Jesuh Khrih chung i ti i kan hnim ah khan a thihnak ah kan thi ṭi i dati a phumnak ah phum in kan um. Cu bantuk in Pa ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak in Jesuh Khrih cu thihnak in a thawhter. Kanmah kan tho lo kha. Tho na tho? A thihnak kan i hrawm ti. A thomi kha ho? Kanmah kan si lo. Pa sunparnak in Jesuh cu thihnak in a thawhter bantukin ka zulh awk kannih zong Khrih ah cun nunnak thar in kan nung ve lai. Kan tho lai, kan nung lai. Zei kan nung lai? Nunnak thar in a phummi kha si lo. Ka chim cu nan tlai maw? Phummi paoh hi zeitik hmanh ah an tho bal lo. Adam nih kan minung hlun kha Jesuh a thah ti, thlan ah a phum ti, aho ka tho? Jesuh Khrih lawnglawng kha a tho ṭhanmi si. Kannih kan tho lo. Cu Jesuh Khrih cu aho nih a thawhter? Pa ṭhawnnak in Thlarau in tho ti. Cu a thawh bantuk in kannih zong Jesuh Khrih thawhṭhannak ah khin kan tho lai si lo. Zei in? Nunnak thar in, nun thar in kan nung lai. Kannih cu zeitin an cawnpiak? Thihnak ah, a phungnak ah nithum vai phu. A thawhṭhannak ah mah pi hong thawh ṭhan. Cucaah cun kan minung hlun kha a tlau kho lo cu. Ka chim fiang maw? Chim ka lang. Bible ca hi hawk kan i cawn tikah hin kanmah hi kan mawh ve hrim lo. Zei ruangah an cawnpiaktu hna nih Pathian bia hi kan pek lo hrim. Nal taktak in kan chim le si taktak in kan Si ai dawh tak si a thihnak ah kan thi. A phunnak ah phung in kan a thawhṭhannak ah dai kan tho ṭhan ti lo. Zeitik ah dah thil kan phun kan thawh bal? Ka zual lo. Zumtu cu Khrih ah mithar kan si. Jesuh rat ṭhan tikah ni hmanung bik lawngah kan tho ṭhan te lai. Fiang lo maw? Zeitik ah? Ni hmanung bik ah ti. Sima? Tak ma? A se kha lai a. Atu zumtu a thimi hi mon kan um. Ah, kai sa. Thana. Zei kan thawh ṭhan lai? Ni hmanung bik ah ti. A si atu cu mithi kan vui maw ah zei kan ti? Zungzal Pathian sinah ai hin cang. Zungzal ai hin ahcun zei zei kan thawh lai? Ha. Cucu ka Bible ca hi a kal um ding a um ee. Cu vialte chim ding cun a kum a rau hau le. Kan theihmi le a hmaan lo. Laitlang ka cawn peng hna le. Khrihfa upa pakhat sana peng ti le hawi na kan vei vak dih. Kan vai hual hna lo, ka chimmi hi a tliang te si ko, nangmah na rak vei tuk ca si. Ka chimmi mak cu ṭha ngai lo. Ka zo lo. Ka u le ka nau hna, biathli pakhat kan chim hna hmanh lai. Kan dihlak in kan thi dih lai lo. Muko hmanung cu an tum lai i Khrih cu khuadawm cungah a ra lai i Khrih zum bu in a thimi ai hngilhmi kan unau hna kha thlan in thawhter an si lai. Kannih a nung rihmi hi mitṭhep karah thlen kan si lai i Jesuh Khrih cu van ah kan ton lai. Ahohmanh kan i chawhkanh lai lo. Cucu aho bia? Paul. Kha Paul nih zei ahohmanh kan i chawhkanh lai lo. Lai holh i chawhkanh cu thei maw? Chawhkanh ti cu dai. Ha? Pathak lai holh chawhkanh ti cu dai. Ah. Hi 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 hi. hmai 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 a ka chawk kan kha a si hi ti pakhat a kal ka pakhat a ka chawk kan ti a ka chawk kan a a phan hmasa a ka chawk kan kha Paul nih zei ti a thimi le a nungmi a hohmanh kan chawk kan lai lo ti sullam tu dai a hohmanh vancung khua phan hmasa mi kan lai lo ti ti ko Asinain atu mi thi kan vui tikah cun ani cu zungzal Pathian sinah ai ti ka nu vancung kan ta khadong te hi ti ho lo na mi ruang ah cun le a thi mi kan nu le hi vancung khua Pathian sinah hei um phun kan ram thi ve ko le zei vancung khua in rak don phun lang i kan ruah mi zong hi kan ngakchiat tuk caah. Cucaah Hebru caṭialtu nih zei ti? Melkhizedek kong zong kha chim ding tampi kan ngei ko hna, nan ngakchiat tuk caah le a theh nan i harh tuk caah chim awk a ṭha lo ee. Rawl hak ei cu na za cang nain cawnhung ṭheo hin an ting ko rih i midang hmanh a va cawnpiaktu ding nan si cang nain ABC in thawk piak peng nan herh e a ti. Ha, a si le kha kong cu. Mehal tu mi dei tu no le hal ke. Hem da le kan ka da le hem da le. Lai ho ni cho kan tu ti. Ai cho kan ko phan masa su no. A si cun Paul nih zei ti kan nih a nung mi hna nih a thi mi hna hi Zeitin kan chaw kan hrimhrim hna lai lo i ahohmanh nih Pathian sinah a phan hmasa le a phan hmanung kan hmu lai lo tiah ka hawk mithi in bu ah kan rel lengmang mi Thessalonika kuat khat kan i cak thum mu chim hi. Cucaah Paul nih ahohmanh kan i chawh kan hrimhrim lai lo ee ti voi tam tuk chim. Sihmanhsehlaw hngalh a har tuk caah ka zul u. U le ka nau hna, biathli pakhat kan chimh hna hmanh lai. Zeiti? Biathli ti cu lo lai. Mikip nih theih khawh cu. Cucaah kha bantuk pawl nih a chim lai poah biatak a ti lo zeiti? Biathli kan chimh hna hmanh lai. Cu biathli cu mikip nih hin lai. Theih khawh a si lo. Biathli si cu. Zapi nih kan theihmi cu dai a thi hmasa paoh Pathian sinah kuat hi vancung kutka in rak ka dong te ti la kuma kha zapi zaran theihmi cu nak le thuk deuh cu dai biathli a um. Cucaah cu hawk biathli cu mikip nih hngalh khawh a si lo le. Asile vawlei sining ka van chim ta lai. Aho dah biathli hngal kho? Aho dah biathli hngal kho? Atu kan society ah hei tok ko mun minung sining in aho dah biathli hngal kho tawn? Ha? Zeitin A ngai tam deuh ni. A ngai deuh ni. A ngai mi. A ngai mi. A ngai mi. A ngai mi na theih deuh cu si lai. Thlacam deuh le Bible rel deuh mi. Thil deuh mi. Pathian lei hi hei chia rih u. Thlarau lei hi chia nan minung sining kan atu kan sining ah hin aho dah na thli thei deuh taw tiah hei ti bia. Sihmanhsehlaw aho dah na thli theih khawh hei ti bia. Bia duh deuh mi pawl mane nu pawl he na thli nan theih khawh. Zei ruangah bia nan duh tuk caah. A si thiam maw? Vawlei sining aho dah na thli theih kho? Bia duh taktak mi a leng taktak mi pawl. Asinain Pathian nih cu aho dah theih lai? A duh taktak mi lawng theih. Cucaah vancung pennak cu Jesuh nih zei ti? Biathli a si. Mikip chim a tling lo. Aho dah pek lai? A duh taktak mi lawng ka pek hna lai ti. Vancung pennak ah cu chim lai lo cu. Zei ruang ah dah Paul nih cu vialte cu a theih? Pathian nih a chimh. Ka zaw lo, biathli cu a duh taktak mi le biathli a neitu nih chimhmi nih an theih khawh. Hallelujah. Zei ruang ah cu vialte biathli cu Paul nih a theih? Ah, Damascus hauka ceunak ah a ti. Cu hnuah Arabia ram lakah kum thum thlarau a ti. Paul kha a chimh caah Paul cu a ral ṭha tuk. Zeiruangah kan cawnpiakmi mi hna hi minung sinin ka cawn ti a si lo, minung sinin ka theihmi zong a si lo, amah Pathian hrimhrim nih direct in a ka chimh caah a si ti dawh biathli vialte cu Paul nih a ruah cu. Paul tluk i biathli a kanmi ahohmanh Pahnihnak ah Peter ko si. Zeiruangah Peter kha zei zei ti ve vancung pennak awl khawhnak tawhfung cu kan pek ti. Zei ruangah tiah cun Jesuh nih vancung pennak a chimmi zong hi biathli lawng te si caah zeiindah a chim tiah cun tahchunhnak lawng te a chim. An fiang maw? Fiang ngai sai hlah. A zultu zong an fiang lo, bianabia chim an fiang lo, dum neitu pa tahchunhnak an fiang lo, khualtlawng pa bianabia ti. Bianabia lawng te a chim an ṭan chih bianabia, thil duh bianabia, bianabia lawng a chim caah pakhat an fiang lo i lamkaltu nih Jesuh kha zei ti a zultu nih Bawipa zei ruang dah kan cawnpiak ah hin hlangfang tein chim ko in bianabia lawng tein na chim e na chimmi kan thei kho lo na cawnpiakmi hna zong nih an thei lo tiah Jesuh kha an ti. Ka lo Jesuh nih vancung pennak cu biathli a si. Thlarau hna neimi nih theihnak a si. Zapi nih ti Zapi nih theih ding hrimhrim Jesuh nih a chim lo. A chim hrimhrim lo. Khuaruahhar taktak cu Bible ca. Ka zulh khamhnak cu mi vialte ca a si. Sihmanhsehlaw biathli cu mi tlawmte ca a si. Fiang lo maw? Cucaah vancung pennak cu zeidah a chim? Biathli ti ca tahchunhnak sawh a chim i an fiang kho ve lo. Kha ka ve mi lo. Atu ka chimmi zong hi Sabbath hi biathli si lai cu. A chim maw? Biathli ka ti tikah zei? A thlam a si i zapi zaran nih khan zeidah an theih? A thlam lawng a tak a thei tu lai. Mi tlawmte lawng si lai cu. Cucaah cun zapi nih an rak theihmi cu Sabbath dinnak sawhsawh. Sihmanhsehlaw Pathian nih dinnak taktak a sermi cu amah Jesuh Khrih ah din te lainak kha a chimmi a si i cu biathli cu mi tampi nih thei loin mi tlawmte lawng nih an thei an cohlan ti chim a si. A chim kan zoh lai kha a si zoh hi dinnak ram cu khoika Kanaan ram ti Kanaan ram kha Israel mi kha ka nawlbia nan zulh ahcun Kanaan ram dinhnak ram ah hnangam tein nan i din lai tiah Pathian nih bia a kam hna i cu Kanaan ram an phak khawh nakhnga ding caah dinhnak ram an phak khawh nakhnga ding caah ramcar ah nawlbia kha a pek. Ka zul Sihmanhsehlaw na nawlbia cu kan zulh lai tiah bia an i kam nain Pathian khaan hniksak i an zulh lo caah Kanaan ram an phan kho lo. Fiang ti? Asiahcun biakam hlun ahcun kammi ram phan kho ding in zei tuah hau? Nawlbia zulh, a biakam zulh hmasa a hau. Cu zulh hnu lawnglawng ah phak khawh a si. Zulh lo ahcun phak khawh a si lo. Cucaah tu kan chimmi Hebru dalthumnak ah khan ramcar ah kan pupa hna nih Pathian kha an rak hniksak bangin kan hniksak sual ve nakhnga lo tiah usih a ti lengmang mi kha khi ka lei Judah biaknak tam ummi kha an si ti kha an i dinhnak ca i ka pekmi hna ram ah cun an lut hrimhrim lai lo ka ti hna tiah Pathian nih a ti. Ka u le ka nau hna, a nungmi Pathian zaangtak a duhmi lungthin ṭhalo le Pathian bochan duh lonak lungthin a ngeimi nan si sual nakhnga lo i ralring u. Ka zulh ka lakin Israel mi cu kan i ralrinnak ding caah kan hmanthlak kan i zohchunh dingmi an si. Fiang lo maw? A si cu kha annih cu a thlam an rak si i kannih cu a tak Jesuh ummi kan si. Cu vialte an tuanbia cu kannih nih kan i zohchunh dingmi ah Pathian nih a rak pekmi kha a si ti kha philh hlah u law annih cu Kanaan ram dinnak a kamh hna nawlbia an buar i ramcar ah Pathian kha an hniksak caah Pathian nih a kamhmi hna Kanaan ram dinnak kha an lut kho lo ee ti. Kannih zong cu bantuk kan si sual te nakhnga lo fiang maw? Dinnak. dinnak a kan pekmi Jesuh Khrih hi zei rel loin kan um sual ve nak hnga lo Pathian biatak kha nihin ah kan theih ahcun zei rel loin um hlah u. Ramcar i Moses nawl nih a zul lo ti hmanh dantat an si ahcun Moses nakin a ngan deuh tukmi Jesuh Khrih a kan peknak Fapa hi zei rel loin kan um sual ahcun kan caah ṭih a nung tuk tiah a cawnpiakmi hna si. Cuvialte ka se kan nan lai dal dinak tiang kan phak kun hi nan lai sabat ni hang zo lai dinnak ram cu Kanaan ram kam hna si. Asinain Israel mi le sabat dinnak ti ti zei ruang ah dah sabat a dik ter hna ti kha kan zoh lai. Caang 12 kha rel si caang 12 nak ti lakin Zeicahtiah a hramthawk tein ralṭha ngai in kan rak zumhmi kha fek tein a dongh tiang kan tlaih ahcun kan dihlak in Khrih hawikom si hna lai. Cathiang nih a chimmi cu hi a si. Nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun nan pupa hna nih Pathian an rak don i an lung a rak ṭhawn bantuk khan lungṭhawn in um hlah u. Ahodah Pathian aw cu a rak theih i Pathian a rak domi cu an si? Moses nih Izipt ram in a chuahpimi vialte kha an si ko. Rak ngai u. Hebru cu zei le zei tahchunhnak kan ti? Judah biaknak ummi le Khrihfa biaknak. A si ahcun Pathian aw a rak thei nain Pathian a rak dotu kha ho? Judah mi si ti. Cucaah cun Hebru cauk cu Khrihfa maw a ṭha deuh? Judah ti. A si ahcun Israel mi hna an tuai tamtu hna nan cuarpar nan i tan awk a si tiah Sabbath ah nan i din awk a si tiah an ti tum hna cu thiam maw? Ramcar Pathian aw thei nain a rak dohtu kha an si. Kannih cu Moses hmang in Moses hruaimi kan si lo i Jesuh Khrih nih hruaimi kan si caah annih hruaitu Moses nakin kanmah kan hruaitu Jesuh a ngan deuh, a ngan deuhmi le a ṭha deuhmi nan neih ko bu ah zei ruangah dah Sabbath le Moses kong ahcun nan buai khawh rih ee tiah dothumnak ah Moses le Jesuh a tahchunhnak a si. Kha tu zoh lai. Dinnak ram cu Kanaan ram a si i Israel mi kha a kap hna i cu a kammi hna cu Moses nih Kanaan ram ah a hruai hna. Kan zoh lai. Moses nih khuarai dah panpi hna? Kanaan ram ah a hruai hna. Asinain dawh cu Kanaan ram cu an i dinhnak ding ca a kamhmi ram a si. Sihmanhsehlaw cu Kanaan ram dinhnak phan kho ding cun ramcar ah khan zeidah an tuah a herh ti ahcun Pathian nawl an zulh i an tuah a herh, an zulh lo, an tuah lo ahcun ramcar ah an thi lai i dinhnak phan lai lo. Ka lo. Cucaah Izipt ram in hruaimi vialte kha pakhat hmanh Kanaan ram phan lo. Kha, kha phan lo. Izipt ram chuahmi te Joseph le sorry Joshua le Caleb le kum 20 le kum khat tang minung lawng te phan. Izipt ram i chuahmi vialte kha Kanaan ram phan lo. Zei ruang dah an phak lo? Pathian nawlbia an zulh lo caah Pathian nih dinhnak timi a kamhmi hna khan an din lo a ti. Ka zo lo. Izipt ram in hruaimi kha Sabbath ni ah an din. Ziangti sihmanhsehlaw Pathian nih dinhnak a timi taktak kha rak phan maw? Asinain Pathian nih dinhnak a timi hi Sabbath ni si ma? Ka chim maw? Pathian nih dinhnak a timi taktak cu le an ni kha si loin a ram kha si. Kanaan ram ah dinhnak a kamh hna. Cu an phah khawhnak hnga Sabbath a pek hna ti. Sabbath ah cun an i din manh cu. Ka chim hi na thlai lo. Sabbath ah cun le an i din. Sabbath i an i din buin Pathian kamhmi Kanaan ram dinhnak phan loin an thi. Tlai ti kha ka zo Jesuh ah dinhnak phan manh lo hin Sunday ah i dinh khawh, Sabbath ah i dinh khawh. Si fiang maw? Dinhnak taktak hoi ah Jesuh ah annih zong cu dinhnak ding a kamhmi hna ram cu. hna hna. Sihmanhsehlaw Sabbath i an i dinh bu khan dinnak ram cu an phan lo ti chim duhmi si. Kha asile atu i chawkhat ka van chimmi kong te kha ka van khi ka van pial manh ti lo sual ah pakhat ka herh deuh le kha tak in ka lai. A donghnak caan ti kha a kan lai. Mu maw? Donghnak cem caan kha kan lai. Hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah hin zeitluk in dah thangṭhat awk an tlak, asinain Pathian nih a kamhmi hna thil kha an hmuh manh, a hmu manh, a hmu manh an hmu lo. Kan nih a reng le lai. Ruma. Ready, one, two, three, go. Hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah hin zeitluk in dah thangṭhat awk a tlak. Asinain Pathian nih a kamhmi hna thil kha a hmuh manh an hmu lo. Zeicahtiah kan caah Pathian nih khuakhannak ṭha deuh a ngeih caah a si. Annih kha kanmah he lawng in tlinnak a hmu kho ding an rak si. Kha Hebrew le khat hi chun cawnnak hna ahcun kan phan te thung lai lo dal thung khor lo caah ka van tel ta lai. Kha a cun Hebrew le kan ah ho ṭial hna. Biakam hlun zumhnak para tha pawl ti kha ka Abel in thok ti Abel in Enoch in Noah in Moses in Joseph in ti Joshua in Deborah a chim vial lai i biakam hlun in zumhnak a neimi kan pale pawl vialte kha zumhnak nei bu tein an rak thi. Fiang ko maw? Zeitluk in dah thangṭhat awk a tlak ti kha Joseph te hna Moses te hna zeitluk in thangṭhat awk a tlak ka chim ti lai lo ka zul lo kan i lak hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah hin zeitluk in dah thangṭhat awk an tlak asinain Pathian nih a kamhmi hna thil kha a hmuh hmanh an hmu lo. Sin a kamhmi hna cu dai. Kanan ram he Joshua kanan ram ka cu. Deborah te pawl kanan ram ram lu te. Cu dah Bible ca hi hi vialte zumhnak kan pa pawl hmanh nih hin Pathian nih a rak kam taktakmi hna cu a hmu manh an hmu hrimhrim lo ee. Zei ruangah ahohmanh kan i chawhkhat lai lo. Zeiti kanmah he lawng tlamtlinnak ahcun an lut ve te lai. Ka zo lo Kanaan ram cu a thlam a si i a tak cu Pathian uknak vancung khua a si. Cucaah Abraham zong kai nihin ni tiang Pathian a kamh taktakmi cu a hmu rih lo a phak zong a phan lo zei ruangah ahohmanh i chawhkanh lo tein kanmah he lawnglawng zungzal tlamtlinnak ahcun a lut te ding kan si. Pathian nih thangṭhat siseh. Atu kan zumh ding ahcun thi hmasa maw? Zungzal Pathian sin i kuat le. Na thinlung na ruah cu a thi thi pawl ko thal fa ha he hun ro ro tu to na. Bible ca he a kal u ning te u e ka ti lo ka cu. Kha cu khi lo ma kha pawl zumhnak i kan pa le pawl hmanh nih khan khat tluk zumhnak an rak neih bu te khan an nunnak a ti an thi va si kaw sihmanhsehlaw Pathian nih a kamh taktak mi hna cu zeitin a hmu man an hmu ve lo ee. Zei ruangah kanmah he lawnglawng hin hmun khat te kan hmu ti lai i ahohmanh i chawkhan lo tein sunparnak ram cu kan lut te lai ti hi Pathian nih a ṭha deuhmi khuakhannak a rak nei a rak timh caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kan nih cu midang nih thangṭhat duh lo zong ah thangṭhat ko hna si hei ti phun lo. Laimi thawngṭha kan theih cangmi cu le thangṭhat cu damnak a si. Thangṭhat cu lawmhnak a si. Ka zolo David nih David nih Pathian cu a thangṭhat i a cawisan. David zong a lam ti lawng te kan theih i David tuan bia dang chim kan duh ti lo. Ziah lam nak cu chim. David nih zeitin maw Pathian Na nawlbia zulh cu ka caah zeitluk in dah a ṭhat? Na fiang maw? Na nawlbia cu ka caah khuai hi ti nakin a hlun deuh i vawlei cungah ka duh bikmi cu dai na nawlbia zulh hi si. Cucu pakhat a kan chim ti lo. Kan chimmi cu dai hi zong a lam le ti. David nih a dang tuahmi vialte kan chim ve lo. Cuti ka chim ah hin lam a pom lo hei ti phun. Ka zolo David nih Maw Pathian na biakinn ka tlaihchannak cu ka chungah hin mei bantukin a alh i lenglei i ti thongkhat umnak in na biakinn kutkau hmanh a ṭha deuh. Zeitluk dah Pathian biak na tlaihchan? Zeitluk dah a nawlbia zulh? A tlaihchan ti. Cu vialte David lungput dang cu Laimi nih kan kal tak dih, kan chim cangmi cu dai. Pathian hmai a lam le ti. Cu dawh ka chim cu thawngṭha hi biatak thawngṭha cu. Kha cu vial cu za seh. Kei ka fimnak cu ka thi hna na ka bang lengmang mi a si. Khanak tam deuh ka si ko ṭha lo. Kha zo a thla ma tak um ti. Cu kan zoh lai kha dinnak tak a kalmi hna cu zei ram? Kanaan ram ti. Asinain ram caan ah Sabbath ni an i din ko ti. Sabbath ni ah an i din nain Pathian nih a kamh taktakmi Kanaan ram dinnak cu an lut hlei lo. Fiang lo maw? Cucaah Pathian nih dinnak a ti taktakmi hi Sabbath si loin amah Pathian i dinh kha si. Hallelujah! Ka zo lo. Judah mi zong Sabbath ah an i din i Pathian nih a kamhmi hna Jesuh dinnak an phan lo. A fiang maw? Khoi ka rak i din lai? Jesuh ah phur a ritmi le le a theimi vialte hna nawlbia phur kho lo i nawlbia na nen in a nenmi hna kha ka sinah i din u tiah ti le dinnak taktak cu Jesuh si. Sihmanhsehlaw Judah mi hna nih khoika dinnak dah an co? Sabbath dinnak. Sihmanhsehlaw khoika dah an co lo? Pathian nih kam taktakmi hna Jesuh Khrih ah an i din lo. Zei ruang ah an i din lo? Jesuh bochan loin Moses nawlbia le tuahsernak an i bochan caah Jesuh dinnak an phan lo i Sabbath dinnak lawnglawng ah an i din ee. Kha a si ko lai. Ka pek lai ko chim te kha. Cang hlei nak. Mu maw? Hebru dal thum cang hlei nak. Rel si. Cathiang nih a chimmi cu hihi a si. Nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun nan pupa hna nih Pathian an rak do i an lung a rak ṭhawn bantuk khan lungṭhawng in um hlah u. Ahodah Pathian aw cu a rak thei i Pathian a rak dohmi cu an si? Moses nih Izipt ram in a chuahpimi vialte kha an si ko. Aho cungah dah Pathian kha kum 40 chung a thin a hun? Sualnak a tuahmi thetse ram i a thimi hna cungah khan a si. Pathian nih kaan tinhnak chungah an lut lai lo a ti ah khan ahodah a ti hnawhchanmi hna, amah a dohtu hna kha a ti hnawhchan hna. Cucaah cun an zumh lo caah an rak luh khawh lonak kha a si ti cu an hmuh cang. Kha fek lo maw? Asile dal li kan pe lai. Kha ke si. Atu cu Pathian nih dinnak a rak chimmi kha kan hmuh nakhnga a biakam. dinhnak le Kanaan ram dinhnak a kamh hna. Annih cu nawlbia an zulh lo caah an lut kho lo. Atu kannih cu Sabbath dinhnak si lo, Kanaan ram dinhnak si lo, bia a kan kamhmi Jesuh Khrih dinhnak a si. Hallelujah! Ka zo lo, annih nih an zumh lo caah an luh khawh lo bantukin nan um sual ve nak hnga lo. Fiang lo maw? Annih a timi cu ho? Judah mi kha mah kha dawh lu ah annih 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 ti lai cu. Annih Judah mi cu Pathian nawlbia an zulh lo caah an zumh lo caah an luh khawh lo bantukin dinnak dang a thar um hi aho dinnak? Jesuh Khrih dinnak. Cu Jesuh kan zumh lo ahcun dai kan luh sual kan lut kho loin kan um sual ve nak hnga lo ralring tein um usih. Annih Judah mi kha kan ca i i zohchunh ding i ralrin peknak a si hi ti kha dothumnak chim si. Fiang maw? Bawa chim fiang maw? Tak cheu chim chung si te. Hi nu chim fian ti lo sin dai. Nu cu lo ta. Mu cu chim ngai ngai tha lo. Amah belte thil timi hi a hram thok fian lo ahcun a donghnak fian ko. Ka zo lo. Genesis kan i fian lo caah biathlam kan ṭhi. Zei te? Genesis fian lo caah biathlam kan ṭhi. Ziang tu ka zo lo. Genesis ah thihnak a tlung i sual a tlung i chiatserhnak a tlung. Khoi a cauk ah Genesis ah biathlam ah khan thihnak um ti lo, sual um ti lo, chiatserhnak vialte um ti lo tiah Genesis le biathlam an tlai. A si sual um ti lo nak cauk cu dah biathlam. Thihnak um ti lo nak biathlam. Dantatnak um ti lo nak biathlam. Zian a ṭhi. Dantatnak cauk an ruat caah. Chim lai maw? Kan hawipa nih sia peng a biathlam hna cu chim ding si lo. Ziah ti le a rel hmanh ka huam lo ti. Ziah ti le ka rel ah hin ka mang hna chia ti. Ziah ti le ka rel ah hin lu pasarih hei ti ban ki pahra hei ti ban. Si lo maw? A tam tuk ka mang si. Silai te ai pe tleng pe thei lo cu. Ka chim ngai ka Genesis ah khan nunnak thingkung na hmu te. Nunnak thingkung an ei tawn. Thihnak thingkung an ei bak in nunnak thingkung cu ei kho ti lo dingin vainam kam nih han Pathian vancung in vengter hna. Mah cu bak cun Genesis in khoika hmanh ah nunnak thingkung na hmu ti lo. Biathlam law law lang lai. Zeiruangah sual ruang in nunnak thingkung ei khawh ti lo mi kha Biathlam ah chim ṭhan lai i Pathian duh chungah cun nunnak thingkung cu ka hmuh. Teitu a simi hna cu ka Pa duh chung i ummi nunnak thingkung cu einak nawl ka pek ṭhan hna lai. Chim thiam maw? Biathlam Genesis i fian lo caah cun biathlam kha a zeitin an fian awk ṭha ti. Na chim ko. Biathlam hna cu Hiti kan Lai phun kan cawn kho peng. Laitlang ah cun Falam ah kan cawn bia kan kan khuasa zampun kan cawn. Zeicahtiah Bible ca hi cawn ding a tam tuk. Atu ding in Bible ca nai fian ahcun na rel ah hin na mit ku lai lo. Hallelujah. Zei ti? Atu cu kan rel ah hin Bible cawn pakhat. Rel u kan ti kan fialam khoi rel le si kan thei kan thei ka le Genesis thawk kan thei thawk. Bawipa nih a rel le cu kam nu thei ha kam tha kan lon mi he tam ve Mathai vancung pennak cu khualtlawng mi pa tahchunhnak bantuk si vancung pennak caan ton si tahchunhnak tahchunhnak lawng te rawng Pathian biathli thei kho lo hi Kha cucaah cun Hebrew cawnpiak ah cun a chang chang te te a kal ti a kal ning te hi thei law zeitluk in dah kan khamhnak hi Pathian nih si lo maw? Zeitluk in dah a rak timh lo? Zeitin dah a rak timh tuah? Zeitin dah pele ding a rak ser te? Cu bantuk tein na hngalh lawng lo ah hin Khrihfa na sinak taktak hi a hmun tak ah na co lai. Cu tiang maw? Cu lo tha sa tu kri cawnpiak cu dai. Ko ya lo din. Ko din. Kawl pawl cawnpiak ve ko cu ta pe lo dai. An pek ti tham cu kawl pawl mun thiam ko cu ta. Cucaah cu kan pek tik zongah zei kan pek lai ti? Zei lungput in dah kan pek lai? Zei ruang dah kan pek a herh ti kha kan hngalhfian a hau. Ka zo lo, Bible nih a ti ti men in tuah kan i zuam ahcun kan tuah cawk lai lo. Ziang maw? Cheuhra cheu cu Bible nih pe aw ti tu nih na pek ding ahcun dai. Fater zong pe u ti ko cu te. Thlaithar zong pe u ti ko cu ta. Cu vialte pa kan pek ṭung lo. Cucaah zeitindah Bible ca hi a kal ti kha i fian a hau ee. Malakhi nih kan chaw lengmang kha ti maw Jakob tefa hna nan miphun ning piin nan cungah chiatsernak a um. Zei ruangah ka chim peng lai? Jakob nih chiatserh peng te kam caah na ka chim ṭhan te lai. Dal ruk ah ka chim ṭhan te lai. Atu dal li na ka dal li. Kan caan liam thawng ah dal li ta cu lim hau. Dal lei thum si cu cawnnak zarh khat lawng si caah khoika te kan phak lai thei lo mi. Kha siacun ka rel lai dal li caan dihnak kha rel usih. Annih nih an rak theih bantuk khan thawngṭha cu kan theih cang. Sihmanhsehlaw nan theihmi bia kha zumhnak in co duh lo caah zeihmanh a ṭhahnem lo. Cucaah ka thin a hung i biakam tein kaa tinhnak chungah an lut hrimhrim lai lo ka ti timi bia nih a sawm duhmi tinhnak chungah a lut i Pathian sinah ai timmi cu zumtu kan mah tu hi kan si. Hallelujah! Kha, fiang maw? Annih cu Kanaan ram dinhnak le Sabbath dinhnak ti a rak kamh hna i Pathian nawlbia thawngṭha kha an theih nain ka nawlbia nan zulh ahcun Kanaan ram nan din lai ti thluachuah ram nan phan lai ti a ti hna. Thawngṭha kha an theih an zumh duh lo caah an phan lo. Cucaah Pathian nih tinhnak a timi hi Kanaan ram dinhnak a si lo i Sabbath zong a si lo i Pathian tinhnak ah ai din taktakmi cu kanmah Jesuh Khrih a zummi hi kan si. Hallelujah! Cucaah dinhnak taktak khoika ah? Jesuh ah. Hallelujah! Re a theimi le phurritmi hna ka sinah ra u tinhnak kha kan pek hna lai. Mah cucu Hebru mi nih hin Jesuh tinhnak a neimi Khrihfa pawl kha Jesuh kan zum nan ti zongah Sabbath in nan i dinh lo ahcun nan cuarpar nan tan lo ahcun rai nan thawi ṭhan lo ahcun van nan kai lai lo tiah an tuaitam hna tikah Khrihfa an si te nain an zumhmi fiang tein an theih lo caah an thinlung an tuaitam. Cu lio Catialtu pa nih zei ti ziah Sabbath kong ah cun nan buai. Sabbath taktak ah ai timi cu anmah an si ṭung lo a hau. Kanmah pei kan si cu khoika ah Jesuh Khrih ah pei kan i dinh cu Pathian ah fiang tein a chim a si. Kha pe rih lai. Hihi Sabbath pawl he kan i el tawnnak. Anmah zong nih Sabbath pawl nih Sabbath ah dinh a hau ko tiah an ṭan cemnak an chimchan cu Hebru dal hi si. Kha cang hi nak rel si. Vawlei a rak ser i khan a rian cu lim a si ko cang nain hi bia cu a chim. Zeicahtiah Cathiang nih pei hmunkhat ah ni sarih ni kongah ni sarih ni ah Pathian cu a rian vialte in ai din tiah a ti kha. Cun a cunglei i kan rel cangmi ah khan ka dinhnak chungah an lut hrimhrim lai lo tiah a um fawn. Pathian dinhnak chungah a lutmi an um awk a si ti cu a fiang. Sihmanhsehlaw thawngṭha a thei hmasami hna nih khan an zumh lo ruangah an luh khawh lo caah Pathian nih midang pakhat kha a chiah ṭhan. Ka ngai u. Ca sim kho lo. Cang a te kha. Cun a cunglei i kan rel cangmi ah khan ti kaa dinhnak chungah zeitin an lut hrimhrim lai lo ti a um fawn. Pathian Israel mi kha Kanaan ram ah ding ding a kamh hna. Kanaan ram an phan i a cheu kha an din ko Joshua hmang in. Sihmanhsehlaw Kanaan ram dinhnak kha Pathian nih dinhnak a timi taktak a si lo ti kha a chim si. Kha kan i lai. Carunak Pathian dinhnak chungah a lutmi an um awk a si ti cu a fiang. Sihmanhsehlaw thawngṭha a thei hmasa mi hna nih khan an zumh lo ruangah an duh khawh lo caah Pathian nih midang pakhat kha a chiah ṭhan. Ka zulh mi lakin Israel mi nih Jesuh kong thawngṭha hi an rak theih. Profet nih an rak chimh hna. Sihmanhsehlaw an zumh lo caah Jesuh ah an i din lo i nihin ni tiang nawlbia zulh an i zuam. Minung nih kan i zuam ve ahcun le kan i din rih lo. Ka chim maw? Din ti cu dai tuah lo. Fiang lo maw? Annih kha Jesuh an i din duh lo le nihin ni tiang nawlbia an zul i tuah an i zuam peng rih caah khoika dinnak an hmu lo. Jesuh dinnak an phan lo i Sabbath dinnak lawng an phan. Ka zo Sabbath i i din ruangah thintawi ai din lo i hakkam ai din hlei lo. Fiang lo maw? Sabbath ni kai din ruang khin zai thintawi ai din lo i hakkam zong ai din ko lo. Ka zo lo. Sathiang lomi voksa ei lo ruangah lungthin a thiang hlei lo. Na fiang maw? Voksa ka van ei lo bak hin ka thinlung thiang thluahmah sa. Zeihmanh ai. Asinain zei ruang ah dah voksa ei thlo pe hnga a ruang cu? Ka zo lo. Biakam hlun ah Pathian nih kan khamh hna lai, kan damter hna lai a ti ahcun taksa khamh, taksa damter si. Fiang maw? Kan khamh hna lai tiah kan khawinak chungin taksa san an tannak chungin. Fiang ti? Ka sin in nan kir i kan in hmai kha nan kawl i nan sual nan i ngaihchih ka sin thla nan cam ahcun van in nan thlacamnak ka run theih lai i nan ram ka damter lai tiah khan zei ram taksa dam ma ka zul cucaah taksa in an dam khawh nakhnga siangma ca i a ṭha lomi kha ei a thlauh hna. Fiang maw? Voksa cu zei ah ka ṭhat lo. Zeicah? Siangma zu a ṭha lo. Cucaah zei? Kan dam kan hna lai ti dam nan duh ahcun siangma zu a ṭha lo mi. Oh, sathi te hna, voksa te hna nan ei lai lo ti a thlauh ve ko cu. Mah kha Judah mi nih siangma zu caah a si ti thei lo in dai. Van kai le kai lo caah an ruah sual caah zeitian mi voksa ei mi paoh hi lai thlan thluahmah anmah paoh kha van ah an i kai te. Kha Judah mi lungput kha a tlau rua ti rua tho nihin ni tiang kan put rih. Kanmah bu ti ding ti lo mi paoh si lai. Hell tla ding phun a cawnpiak mi kan tam tuk mi ka zo lo. Vancung kutka ah bia a ceihtu ding hi ahohmanh an si lo i Jesuh Khrih si. Hallelujah. Biapi pawl nih ceih sal lai. CJC ka tlak phone. Si ko lo maw? CJC nih ceih hna sehla Biapi vialte tlak phone. UPC nih ceih hna sehla maw? CDC zummi pawl dai. An kan thlak dih. Ahohmanh an ceih lai. Ho dah ceih lai? Jesuh Khrih pakhat lawng a si. Duh a si kha. Mah cu Judah mi nih nawlbia a pek chan kha thei loin voksa ei lo te hna si lo maw? A thiang le ei lo te hna cuarpar ton te hna kha vancung khua kainak an ruah i zungzal nunnak hmuhnak a simi Jesuh kha an cohlang lo. A thlan an thei lo, kan thei lo. A tak an thei lo. A tak a phak tikah cun na lam hau. A thlan vialte cu a lo lai le. Ka zo lo. Biakamnak hmasa deuh nih tlamtlin lonak Zeihmanh nei hlah seh law biakam thar ser herh lai lo. Fiang lo maw? Phung hlun vialte kha tlamtling ser le phung thar ser a herh lai lo. Nawlbia hlun vialte tlamtling ser law nawlbia thar ser a herh lai lo caah phung hlun a tlamtling lo i nawlbia hlun a tlamtling lo caah Pathian nih a thar sermi a si ti kha tutan ka zoh mi a si. Tutan nih biakam hlun le biakam thar kan ngai fian ahcun ṭha taktak. Australia na kal zong ah ka hna ngam thar lai. US na phak zong ah le hna ngam lai. Zeicah nangmah tein Bible na kau tikah nai fiang thluahmah lai. Hallelujah. Doctor pa phungchim na ngei lai i a palhnak na theih lai. Ka chim fiang maw? PhD pa nih thawngṭha chim lai le Bible ca rel ah duh ko sang kan le hika zawn te cang han deuh lo ti kha thlarau nih an hngalh ter. Hallelujah. Cu le cang ka ke cun ka hngal tuk ti phun in va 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 chal chal la chin. A chim ti le cang ka kun te ka e lai ti phun rum. Va e lai a pum su lo. Ka chim fiang maw? Ka chim mi biatak si cu Bible sia na kai lo zongah MTA pa sang man lai i a pal lo te. Zei ruangah Laimi tham cu tropical sang man an ti ti. Caan khat te rel i dumi tahchunhnak chim i mah le uar mi paoh thawng chim lawng te. A chung zong zoh lo, a tang zong zoh lo. Zeidah kan cawnpiak ti kan rak a hau mi si. Nihin ni ah Seven Day pawl zong si lo maw? Seven Day ti zei an ti? Voksa ei mi pawl cu hell ah thlak. Zupi si ti zei an ti? Jesuh min ding lo mi pa thlak ti chim. Cu dawh chim. Kan hawipa nih zeitin ne voksa hi nan ei ngam le Seven Days ziah ne nan ṭih lo maw? Ziah voksa cu ṭih ding um. Khuachia luhnak sin thei lo maw? Khuachia a lutmi nan ei. Kan hawipa nih ka dua Bible ca ṭha tein rel. Vok chung i khuachia a lutmi vialte kha Jesuh nih a ṭhawl hna le rili ah an tlak ti kha thei lo maw? Khuachia luhnak vok vialte rili an thi cang te atu ka dei ca lut lomi te pek dei. Zei ruang dah voksa i kham hna ti a ruang theih a hau cu. Ka zalot cucaah biakam hlun khamhnak cu taksa khamh le taksa damter thluachuah a kam tikah taksa thluachuah a si. Hallelujah! Taksa dam, taksa khamh zai, taksa thluachuah biakam thar. Jesuh min ruang i thih hi thluachuah a ti. Hallelujah! Zei ka ti? Jesuh min ruang i thi hi zai thluachuah a ti biakam thar ah. Paul te hna nih Jesuh min ruang i thongtlak hi thluachuah ngan bik an ti. Kan nih teh Ro le sin alum si ti ka mo ve he ki phun thluachuah le la. Ka chim thiam ma? Biakam hlun thluachuah le lai. Biakam thar thluachuah zong a thleidan zia. Thiam. Hi vawlei thluachuah tham cu a duh le kan pek khawh, a duh le la khawh le pek lo khawh a si. Tam cem i thawngthang in an huam cemmi si lai. Nan lam a tluang lai hei ti phun. Corona ei a si pi hei ti phun. Khakha thawng kha tlam tling a si lo. A fiang si mi? Paul nih zei a ti? Kei cu thawngtha biatak hi thil cikcin he thil cikcin te he ka chim i Paul kha voi te zan rung thawk a ta. A hngawng an tan thluachuah dong maw? Dong lo. Thluachuah hmanh ah thluachuah ngan bik an ti kha. Asina atu tam cen za sawm chan nih Laimi nih kan ruahmi cu dai chawva na pek tik zong ah zai ka pek lai le Pathian nih ka pek ṭhan si. Pathian hi kan bawl hlah deng zong si lo. Atu nan pek mi lai atu nan i ruahchan hi ka pek lai le Pathian nih ka a ka pek lai ti lo te kha ruat hna. Ngakṭah ka bawmh le Pathian nih tam deuh ka bawm seh ti ruahchan ah kan bawm hna. thluachuah a si cang ti kan theih lai. Hallelujah. Chim na tlai maw? A kir a kir lo tuak hlah. Atu na pek khawh ah khin lai. Thluachuah ka dong tuk cang ti na hngal lo. Cucaah Paul nih zeiti lungthawh zong si hlah seh. Nek sawm zong lungtho te le siang te pe nih Pathian nih cohlang na hal. Ka zolo kan nih cu speaker nih peknak kong chim paoh le kan lung a tho i a to in kan pek chim ti lo le le. Laimi cu city ka aw chuah ding thlen hna le a bia si lo aw chuah bak khi ṭah. Evangelist fellowship kan tuah kan hawipa thong kha cu thiam tuk ka pek nak kong donghnak caan ah zumhnak te kam tuah lai. U le nau hna zeitin men na lam zong ah lunglawm tein na lam kho. An ṭap. Na hmai in thlan tla ve ding mi hna hell ram le tla ding mi hna an tam tuk lio ah khin na sui ṭhi kha ti men ai khawh ko. Lai mi thawngṭha ka le ai ko a caan ah ka ṭah ma chuak kan nih Unau hna, na sui tung bul lai ko lio ah khan aw. Khi vialte he ram an tlang ding khi. Puan bak an van dolh. Sui ṭhi phoih na, tumbul phoih na. Tom bak in kan hruh ko. Kan hawi nu te nih a tumbul le sui ṭhi phoih ding. Khawmpi dih bak in ka tluk. A pa nih na ṭhi le na tumbul te ka hmu lo ti le thlarau thang khennak ka pek ti. A pa nih zeitin hen thlarau thang khennak ka pek. Anang mah zing thaw hmanh a hngal lo mi hi pa. Anang mah zing thaw hmanh a hngal rih lo mi. Anang mah nih thlarau thang sin a ti le nangmah na khen hmasa lo ti. Pa nih sik cia ma kan che mi khi he Thla peng ti ka ho thi na tung ka peng kha tlat nga maw nga e ka tlat tha na peng ke ti ka ti lo sui thi he tung he ka peng tlat tha ka duh le ka tlat na ka tlat na ka ti mau sia dai maw ka nei ko a pa hin zai za man ting soi man si Thong hlei ngai tlat na maw? Ka dawr thing na pek thong hlei cu kan khawh si la. Ziah ka kai le chi tuk ti. Ka chim fiang maw? Lungthawi pek cu lai. Ngaihchih. Cucaah Paul nih zeitin? Ngaihchih si hlah seh. Nehchom zong in si hrimhrim hlah seh. Nangmah le Pathian nan dawt i nan lung nan i khehzah te kan ram ah a piah tana cem cangmi cu kha tikah zumhnak bia kam ter fale zong nu le pa zong chim hmasa lo vale zong chim san lungthawi va tial ve pak thong ni lung van fim pe kho te lung ve the kha kha a phung a si lo e. Cu tiang kan chim hna zong nan thei lo ah ka thei ve ti lo. Nan theih lo cu lo nan i theihter duh lo mi a si. Ka chim cang maw? Kha zo a si cun dinnak a hlam hna ti. Sihmanhsehlaw Pathian dinnak taktak cu an phan lo ee ti kha Pathian nih dinnak a kan kam taktak mi cu Jesuh Khrih kha a si ti kha Hebrew bia kha ka caan ca na tlawng ala. Hmm. Hai chau tak kan le chate. Dinnak nih kha an phak khawh lo caah Pathian nih midang pakhat kha a chiah ṭhan. Kha Cu Pathian nih Sabbath dinhnak a rak pek hna i Kanaan ram ah khan Sabbath ah an i din nain an thinlung an lungretheih ai din kho hlei lo. Fiang lo maw? Sabbath din ruang ah zei? Lungretheih le phurrit Ai dinh khawh hlei lo caah Sabbath ni dinhnak si ti loin dinhnak ni dang Pathian nih a thar a ser ee ti. Khate kha caan sarihnak kan hmu maw? Khate si. Cu hnu kum tampi ah kan chim cangmi nihin cu Pathian aw kha an theih ahcun lungkhong in um hlah u timi bia kha David kaa in a chim ṭhan kha ngai u. Moses sinah Sabbath dinnak chim hnu ah zei? David kaa in dinnak ni dang a chim ṭhan. Ka zoh lo, David kaa in a chimmi dinnak cu Sabbath ni si lo. David hrinsor Jesuh Khrih ah dinnak si. Hallelujah. Cia ka lo maw? Moses nih chimmi Sabbath ni ah i din hna hmanh sehlaw cu nih cun thinphannak le ṭihnak in an i dinh khawh hlei lo caah David sinah dinnak ni dang Pathian nih a kamh ṭhan. Cucu Jesuh cu aho hrinsor a chuah lai? David hrinsor a si lai caah David bantuk siangpahrang a si lai i nan ral vialte tei hna lai i David uknak tangah daihnak an um bantukin Jesuh Khrih uknak tangah cun na ngam tein nan i din lai ti hngalhnak ding caah Moses ka si ti loin David ka in dinnak dang kha a chim ṭhan i kha David ka a chim ṭhan. Cang ah te si. Joshua nih Pathian dinhnak chungah khan a rak luhpi hna ahcun cu hnu ah cun Pathian nih midang timi kha a chim hna lo kha ai lo. A sin kha lo. Sabbath dinhnak kam hna ti kan lam ah ti ka zul kan i lakin Joshua nih Israel mi cu Kanaan ram ah a luhpi hna i Joshua hmangin Sabbath ni ah an i din kha. Joshua hmangin khoika ah? Kanaan ram ah ti khoika dah an i din? Zei ni ah? Sabbath ni ah an i din ti kha. Kha zoh lo Bible ca ṭha te rel lo na na fiang ahcun Joshua nih khan a ti ti. Israel mi cu Kanaan ram ah luhpi hna i Joshua hmang in Kanaan ram ah Sabbath ni an i din. Fiang maw? Ka zaw lo. Sihmanhsehlaw Pathian dinnak taktak cu an phan lo. Fiang ko lo maw? Joshua man khan khoi an i din. Kanaan ram ah Sabbath ni ah. Sihmanhsehlaw Pathian nih kam taktak mi dinnak cu Joshua zong nih a dinpi khawh hna lo caah kha hnu kum tampi ah David hmangin dinnak midang Pathian nih a kamh ṭhan lai a chim ṭhan e. Cu dinnak cu Joshua nih a dinpimi hna Kanaan ram vai ding le Sabbath ni ding si loin Jesuh Khrih ah dinnak taktak a si. Hallelujah! Cucu a ṭha deuhmi Jesuh nan neih ko nain zeiruang dah Sabbath ah nan buai lengmang ee tiah Hebru caṭialtu nih Sabbath maw ṭha deuh Jesuh Moses maw ngan deuh Jesuh salam maw prophet maw ngan deuh Jesuh tiah cuai a thlai piak hna a si. Hi hna hi fiang ahcun tarei ah hin a nuam tuk cu. Ka zolo cucaah kan rel lai i kan ruat lai i kan i fiang lai. Hallelujah. Cu hlan na rel mi si rel so a din zong a ruah zong ai tak mi zong lo he rel so ai ro ai la cha biak bak ka rel man he ro Bible ca khal thum cu a khal ding te kha mah khan the khan a thawt nang na kai lai cu kha ngol lengmang ko si. Joshua te ding nak ko ka Kanaan ram ah ti zei ni ah Sabbath ni ah sihmanhsehlaw Joshua nih khan Pathian nih a chim taktakmi dinnak kha a rak dinpi hna sehlaw Joshua hnu ah dinnak dang chim A hau ti lai lo ti. Joshua nih a phakpi khawh hna lo caah cun dawh Pathian dinhnak timi cu nidang kha David ka in a chim ṭhan he. Cang kuan ah rel sih. Cucaah Pathian mi hna cu Sabbath dinhnak nih khan a hngah ko rih hna. Zeicahtiah Pathian cu a rian in aa dinh bantukin Pathian dinhnak chungah a lutmi cu an rian in an i din ve kha a si. Mah khate kha Sabbath pawl nih zei a ti? Cucaah Pathian mi hna cu Sabbath dinhnak nih a hngah ko rih hna a ti caah Sabbath ah hin kan rian thar zong ah zei kan i dinh awk a si ko tiah kha Baibal caang te kha an hngah. Ka chim thai lo. Joshua le pa thi kha khun khat khun khat an i din. Kana ka ma zei tiah Sabbath ah cu ni cun dinnak kan chuah ti maw? A chuah ti lo caah zeidah a kan ṭhan hna? David hmangin dinnak dang pakhat te. Cucu aho a si? David tefa te. Jesuh a si caah a chim duh cu le cucaah Pathian mi hna cu Sabbath dinnak a hma hna cu cu le Jesuh Khrih dinnak nih a hma ko rih hna a Sabbath ah si lo khoika ah a Jesuh ah mah kha Jesuh nih Sabbath bawi ka si Sabbath cungah nawl a neitu ka si ti kha an hngalh lo caah a Jesuh ah din loin a Sabbath ni ah din a herh lo. Cu fiang lo maw? Joshua nih Sabbath ni ah din din ti ko hna cu. Sabbath ni dinnak kha dinnak taktak siseh law midang chim a hau ti lo caah Sabbath biakam hlun Sabbath si ti loin Jesuh kan i dinnak Sabbath a si caah Jesuh nih retheimi le phunmi hna ka sinah lo dinnak kan pek hna lai a ti caah kannih zumtu Pathian mi hna cu Sabbath ah si loin Jesuh Khrih dinnak nih a kan hngah ko. Thei thangṭhat siseh. Sabbath nakin Jesuh a ngan deuh i Jesuh i dinh cu zungzal i dinh si. Hallelujah. Ka zo lo. Pathian lungtong dingin van kai dingin tuah kan i zuam ti lo i Jesuh tuah ciami kan i rin i Jesuh ah kan i din. Hallelujah. Judah mi cu le Jesuh an i din duh lo i nihin ni tiang an um ko. Cu nawl na zumhnak ah Pathian lung ton an i ti. Kannih cu tuahsernak ah Pathian lung kan ton kho lo ti kan theih caah Jesuh ah kan i ti i Jesuh tuah ciami kan i rin. Pathian nih thangṭhat siseh. Cucu Pathian lung a tongtu dinnak taktak cu a si. Hallelujah. Sabbath he tong nan chim bal ma? Ha? Lama jadi. Sabbath po he tong ba. Tong khala ma. Kan cawn lio kha ka theih pah ko na oi. Asilole sila pek nih a ti ko ti dah maw? Sila pek nih a ti ti hlah Bible nih a ti pek ti cu. Cucaah zeitindah Bible ca he kal ti ti? Kha cu cun a rel cu kan rel cu lai i thaichun ah tlangbawi kong kan zoh lai. Melkhizedek kong. Tha tak mi kha siahcun cang 11nak Rel lakin cucaah Pathian dinnak chung i kan luh khawh nakhnga fakpi in zuam u sih. Annih nih Pathian nawl kha an rak ngai lo i an luh khawh lo bantuk khan kannih cu pakhat hmanh um sual hlah u sih. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kam nih a har vainam nakin a har deuh. Langlak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcaang le thih an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaiah a lang dih hi viar i amah sinah cun kan kong cu an chim cio lai. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko usih. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan kan ngei i amah cu Pathian Fapa Jesuh kha a si. Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein lungfahnak a ing ve mi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong usih law, vel a umnak Pathian bawi ṭhutdan kha fong usih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh. lai. Hallelujah! Sabbath ni dinhnak si loin tlangbawi hlun Aaron tefa si loin sual thlahpiaktu Jesuh Khrih tlangbawi kan nei. Cu tlangbawi cu kanmah bantuk tein tukforhnak rak in i harnak a rak in i Pathian nih mitling ah a sermi a si caah kan tlangbawi ngan bik cu Melkhizedek bantuk a thi kho lomi tlangbawi kha a si ti. Thaichun ah tlangbawi hlun le tlangbawi thar Melkhizedek le Jesuh kan chap te lai. Kan dila sa Bawipa thluachuah chuah seh. Amen. Thla cam lai. Dawtu kan Pathian, vawlei san hlan in kan caah timhlamhmi a lianngan tukmi khamhnak, a lianngan tukmi dinnak kan caah rak kan tuahpiakmi kha a hlan ah thum rak um hmanh sehlaw velngeih a caan kan sinah Thiang Thlarau kan sinah nai phuan in na kan hngalh kan caah.